أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wajamalifu, mbushironi tasi ndjema la hairi na unono na furaha na amani haina pvanu walo mwana Mkomori. Mwenyezi Mungu yarinike utukufu harumwa entsi yahatru, yarinike nguvu za mwili, yarinike ujamalifu. Mwenyezi Mungu yarifungulie zo randzao. Bon, himaya ya leo, pvanu rasubuhi pvanu, ridjuha ngaripreparao, rende ho rumwani, sha lazimu ritekeleze makalima rayaona, ukana bakana ikaridja pvanu, ngarongowao, ikarona makalima yapviri nayi, ngarudjo udja rizambe. Ngamferesheyo o wanazioni wahe politiki ya Komori, ba djana wafanye bac yahao, ngapvo wahundre ze examen, ngapvo watsuhundra. Wakati wane mtukufu wa Jacques Lavani, hatrendezewa ni ujumbe utso mwangu, akaenda arenge résultat yahe bac, tsimono arenge feuille, hashemeza, "Ooh, tsihundre bac." Tsihundru ye mtukufu wa Mwinyi Baraka pvahe, hatrendezewa ni nkandu ndjeu za mdunga lingoni, hadja harenge bac, haya hundre bac. Tsihundru Shaihani, hatrendezewa pvahe no ujumbe wahe, hadja haremwa 3 ya 0. Sha mwangu djuredjei. Hauka mdjoka Shaihani ila kupréparer, ya mze Athumani ya ipréparer, nena Umara Mgomri na Shaihani. Hauka djeli Azali, hakauyenga Shaihani na Umara Mgomri, hadjoka hawatowa muhazini, nge wadja watra candidature yahe magouverneur ya ushiya hao. Sha hana rero wa Komori. Hauka mimi tsikamba wa Komori ngwaona ankili, ndjakamba wa Komori pvanu radja pvanu, ngasi magundzi ya utsodo utrendeziwa mbwa urururu na rende na rende. Quand même, mbwa Komori. Wakomori, ngamwono ele bali ridjili yawo, owana hanyu ngwaulawao, wafao, kapvatsi mahakama, kapvatsi sharia. Leo, mtrendeziwa ni mabanyi hanyu, mwende muhimisiwa, wanadamu pia ngwamonao nini, nayi. Hauka, ndjakahamba, inde daraja ya djamwe Komori. Eza pvira djana, zila ndjaparo zo na harumwa dunia. Hauka mndru mwende ya déposer. Hata wakwenda wa déposer ze papiers zahe bac, eke ke namna ila. Hata franchement, c'est honteux, c'est trop malheureux. Ngarono haya bo wadjomba hatru, na nyi wanaume hatru, ze twabia malamafu, mzifanya harumwa entsi hatru, nyi mwamba nyi mwafanya mapolitiki. Hauka ze dossiers zahanyu zila, mdjodjo uzidéposer. Mwende mwatsahe, ezi twabia mbi, neze malamafu, mwandzo mdje mrende wana Komori, wakati kauka mdjalemewa, ezi twabia mbi zahanyu mrende wana Komori. Sha intabisha, ndapvo naona wandru waume, mavankando, watrendeze ukumbi ula, wakaudunga Mwinyi Baraka na Shaihani na Jacques Lavani na Kiki, wetsuka wala wanazioni watiti, wanda wamba wala wafanye bac, ngwandro warenge ze résultat. Inde daraja rahadja, bo Komori. Ondjire, hama ma étudiants, wafanye bac, walidawe résultat. Mwangalie mndru dja Shaihani. Ondjia o Cour suprême. Hata usubuti ya heze dji ya rongowe kadja subuti. Shaihani, ngarambula nao. Hauka wewe urengwa mndru hazini ya Azali. Ngodjo ka Azali, kadjadji hubulia wende watre candidature ya gouverneur. Wende wamenye siasa wakati kao, ngoyenshi hasibabu Azali. Azali kadjadjo hwantsi directeur wa France Télécom, ya uhentsi wende watre candidature ya gouverneur. Wakomori dini mdjo uyelewa. Mkomori dini udjo uyelewa ka Azali hamrendeni mba indru ntiti nyi Wakomori. Hata franchement mndru nguono haya. Na mwangalie, ezi twabia mbi, wanaume wa Komori, ndjire no kanyu wandru waume ngamvao makoti, mvao na nkandu. Twabia mbi na malamafu, mzifanya harumwa entsi hanyu. Pvanu e dunia nge mwonaoni. Edja zila kamdja paro ziona. Jacques Lavani, ahundru e bac, ahundru mention très bien. Parce que Jack Lavani, belle-mère wahe, hamnike noti ya mstahiki. Kiki, mdjomba hahe, Azali, hamnike noti ya mstahiki, hamnika ahundru mention. Ahundru mention à bien. Mwinyi Baraka, ahundru mention zéro. Parce que nyontsi pia ngari mrambuwa woni. Na mkeradhi mwone haya bo wandru waume hatru. Wa uhasaya. Mwone haya bo wandru waume hatru. Wa wandru washe wa uhasaya. Hauka sisi ngarandzo wandru waume warilole. Wandru waume wadjo ushinda wadjitumiye, wadjitashe maesha hawo. Sha tsi wandru waume wadjo udja wangamize ntsi, wangamize wana wa Komori. Amwe ngezi twabiya mbi za mala mafu na kauzo no usiku wa djana. Mndru ngutsuone mapolitisi wala pia wanafiki. Mndru ngutsuona pia wadhwalimu. Haukana mdje mwambe izo mwafanya. Nge mredjeyi mdje mwambe ngamdjo mfanye za saya. Hauka shahihani, uka ministre de finance. Qu'est-ce que tu as fait à ton village ? Tu fais rien. Qu'est-ce que tu as fait dans la région ? Kudjafanya hata na madzi, bo shahihani. Leo kuna kaudja apvo, udjo hame ngodjo kaudja unika wandru leso. Mwinyi Baraka, hufanya hindri. Hauka eni yadja apvo, ngutsuamba Mwinyi Baraka hata pare. Harumwa daula, iyo pare yeketsu harumwa programme. Hauka pare iyo normal. Harumwa ntsi pvwake pare. Hauka gari ngalidjo pvira dje kalitsina kakapvatsi kapvadjatwa pare. Hauka ngamtsongo urengeza mafitsi za mala mafu mzitrendeze usoni. She za muhimu kamtsuzitrendeza. Izi twabiya mala mafu, nyivungufu naziona usiku wa djana. Zila kamdja ziparo ziona harumwa duniya. Wetsu kabala, ola mwana yakautwa, zila ntsami za dahoni nde zakautiwa pvala. Hata franchement mndru nguono haya. Na mhetsi mwone haya be pvanu ye duniya nge mwangaliyaoni. Azali yatsodja yamrengeni, yamrumeni, yamrende hama wana zipabe wahe. Nena mdzadze habari. Sha bo wafuma, warenge wana zidjomba wawo, warumiye ba wawo, usa uwasomo, uwa maîtrise. Pardon. Ngwadjuwe namna hawo. Apvo nge bo mdzadze habari, renga wandru wa mararu, no wandru washe wahe Komori. Uwarumiye. Dja mwazi upvindulwa umkata gudugudu. Pvawe wewe bo mze Athumani, urenge wadjomba wawo, mabani hawo, mafana nawe. Wasa wawarumiya, wawarenga tsena, wapasiziyao fatihu. Eka ushindi wa minimiser rahana djomba wa minimiser. Hauka unu Mwinyi Baraka, wakaenda ati, e candidature yahe ya président, umono mndru wadjo fikira mande siku yakaundja dahoni. Hata ntsuamini ke siku yakaundja dahoni, hata ndezwa nitengwe, amande siku ile. Ntsuamini ka Kiki he siku yakaenda dahoni, hata ndezwa nitengwe, amande namna ila. Amwandzo nuzisa, epvala kamndru ngudi yatre candidature ya présidentielle. Epvala mndru trendeziwa hama mndru ngundjo dahoni. Wallahi ne dini, intsi hatru itso wandru. Na ndapvo Mnyezi Mungu yadja kaumbeani duniani, mdje mmenye ntsi yahatru, msidjine ntsi yahatru. Mdja harumwa maja ya pvili. Maja ya pvili, tsiono parti harila tsidja mbwa mouvance, tsidji mwa voix, tsidji, ntsudjuwa hata ila parti mbwa, tsidji mouvance, tsidji parti, mouvance, au mbese mavance. Amfikira mbese mbwa mavance. Hauka tsi mouvance. Hauka mouvance, iyo yo avance ndrongo ndjema. Na nyinyi kamtsu avance ndjema, sha ngamwa avance wo mbi, uzalingana nanyi. Hauka wandru wayi, wawotsu avance ndrongo mbi. Ngamdjo nirongoze mwepva, tsidji mwepva, tsidji mlipva, tsidji shinu, tsidji dopvi. Yaka porte-parole yaka urongowa, ame parti mouvance. Uka urongowa pvala, bo mwepva. Tsidji mwepva, tsidji mna, je sais pas, ntsudjuwa iza aka urongowa ma, aka urongowa le parti mouvance. Mwepva, tsidji mwepva, tsidji mzimba. Je ne sais pas comment il s'appelle. Ntsudjuwa shinu, eza mbese, dzina la concerne amba mwepva djao. Tsidji mwepva, aka directeur wa e-commerce. Nimwambiye wewe. Ka ngwesheleo ndrondrondro, mongoni mwa usiku. Esiku mwarahi, mwakaura, mwakaudjipana mwende mware gazo iswa. Mais pvahu niwono tsi kati dja vacances, undemande ka ntsondjia mwe parti yahanyu. Tsaba mimi, mi tsandjui, mi tsi maluni, adjo dja kani, ndjeni ndjia mwe parti yahanyu, bo mouvance. Mwibashelia ndo ndo ndo. Tsamba mndru ndja mwa parti yahundre faida. Mndru ndja parti yake mtukufu. Mndru ndja mwa parti ilo na wanadamu wendza roho. Sha mopva. Tsiono uka urongoa pvala. Hamba ngamwavanse wo. Emba pvi mwavanse, mwavanse. Kamva kudja rongoa kidhwamana, amsubutu niwambiye. Kudja rengwa kidhwamana, kudja rengwa kiankili. Bo mwepva, directeur wa High-Commerce ngamhukabili leo. Aka we djeli ni we mndru mme, udjo one zafanyiwa Gazo. Djeli we mndru mme, udjo one zafanyiwa Mndzuwani mwananyaho. Hauka mwamba ngamwavanseo. Ngamwavanseo nayi. Hauka djeli we mndru mme mwendza irumbi, udjo one so ndru maho. Hauka mwamba ngamwende harumwa egwa. Bahi ye mwambiyo ne egwa leo, ngedjo mwagarani. Imdjuseni djau imvurize no kontsi. Hauka ukantsi yapvo, utukuza mze Afumani. Wamba ye président waho. Wamba ye président wa Union Africaine wahanyu. Bo mouvance. Bo mwepva. Eka mndru hadja tengweni hakaza kofia, hakaza lineti habwe hanywa ngurwa huo, mndru angalie ele djimbo mndru yadjoka udjua ulipanga yaliheze, mndru yahundre wandru wambesheleye. Hauka nyinyi mdiwazo ubinadamu. Mzoye widzi, ngamwandzo majumba mahuu, ngamwandzo magari manene, mdiwazo ubinadamu. Hauka mtsidiwaze ka mririhitswa na hatru. Tsiwone gouverneur Mister Mihuli pvala tsono Junaidi ngo dingoni tsono msaidi ye msaidi abaya msaidi adzaha. Tsiwono woyi mdzadze uyambwa hari mwana Halima woyi gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja, Mnyezi Mungu yadjo mwatsi na mwabwe sha ya mseko dja sa zila irasti. Hauka leo bo mwana Halima ngolindwa harumwa eturu yaho pvanu. Hauka usaura peshewa. Enda linde wa wadhulumu, ngwadjo dja wa récupérer eze mali zahao. Sha tsika udja nuhambe bo mwepva, tsidji mwepva, tsidji ndopvi, tsidji shino. Niurongoze. Tsina makalima mendji ya udja niunike explication. Parce que e marapviha waka udja rapviha pvala, kadja ustahiki. No ya hustahiki pvo yalo hanywani haho. Alors namkeradhi. Mwone haya be ze ntsi za saya, ngazidjusao, wangalie ze ntsi zahao. Nyinyi, mrende ha, baiza zindru ntiti. Kamtsushinda mwadji contrôler. Namwangalie ntsi kena madji, ntsi kena mwenje, ntsi yende hata yahisa sukari. Ayo ntsi. Bahi mdrongo uvaya, muhima pvo mudjilimba. Dje shino sha twa madaba shifudulwao. Bahi bo mwepva, tsidji mwepva, tsidji shino. Tsisha interview yaho waka urongoa pvala. Redjeyi akili yaho. Redjeyi ho lekolo ndo wasome. Be makalima waka urongoa pvala, yala tsi makalima kidhwamana. Djana nde nakauona e mala mafu ne ze twabiya mbi zahe politiki ya Komori. Namwangalie pvo ilo pvala wala wandru wakaenda te candidature, wotsuka pvala wala wandru wakaundja dahoni. Wateleziwa. Ngaliyo wapvahe makoti, wateze djoho. Non, c'est trop malheureux. Namkeradhi be ntsi ngamwipausheo, pvo ilo nyikanyasheo, mzingare ntsi ngamwipausheo. Sha Mnyezi Mungu djo ridjibulia, itso tsi hali. Hauka franchement, mndru nguono hayi ze twabiya mbi ne mala mafu, badi uhoza, ka mndru ngwaona ntsi ketsina madhwamana. Nyontsi piya mwaka pvala mwateze candidature. Ye pvanu mna ntsi mtiti, yatsutumizi wandru wararu. Mwajine ntsi yatsutumizi wandru wararu. Mwatria makandida 20 wendo watsaha 20. Mais non, mais franchement, vous êtes pas normal. Nyi kamtsi normal bo wa Komori. Yapvo nyinyi bo wa Komori maraya mwadungwa na djamu wala. Nyinyi ngamwiso kwa na djamu watweze candidature, wala wandru watsahe heri ne ntsi. Mna ntsi mtiti hama nde mna ntsi wahatru. Mna ntsi wa ndziya ndzima, ndzima, ndzima. Mwaona makandida magouverneur 20 wadjuwa, na maprésident mengo miraru. Yapvo mkantsi ka wala wala wanadamu walo na hamu ne ntsi. Aibu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Linu tangela hundra emadhwamana wa Komori, unu mswiba, unu lazimu wadjuwa watsulwa ndrazi. Tabu usiku wa djana. Wono wa Mwinyi Baraka wapva eze nkandu ndje ururururu, hama nde suku Mwinyi Baraka kaundja daoni. Wono Jack Lavani urururu yadungwa ne. Non, mais c'est, putain, mais c'est incroyable. Ndjeno no mndru wa harimwa epva, yende yahimisa harimwa vansi, harimwa vansi, tsidjimo vansa, tsidjimo vampa. Ye pvanu nyi kamtsona haya. Pvanu nyi kamtsona haya bo wandru mapolitiki wa Komori, e batani muifanyao, na mone haya baba lwa wanadamu ngwamwangaliyaoni. Mi tsi mndru wa politiki, je ne suis pas politicien. Mais franchement, j'ai honte. Mais putain. E wanu wanadamu, ndo wanadamu kwaono haya. Tabu udjuwa, tabu ema journaliste wawadunge. Wadu wadunga mbi, e pvanu ngamtsodjo dunga wedzi. Mamenyantsi, masidjinyintsi. Na mwauzise izo warenda wakati wakaya pvo. Madji ne mndru dja Shayani, na mndru dja Umara Mgomri, mwendo mbiyo. Sha wala ila jeu, ila scénario, Azali wapvo bana mwende mwafanye wa Komori, malaba wao, mwafanye sara, na pvo, nyi nganyi mongoni mwe malaba, Azali ya mkumpara wone. Hauka mwono, sha yanu wakati yandji, yakaro, abalanse ho, na salale, nyi kamdjatsona kabala ila batani. Mze Athumani. Oko mza, oko hashahihani. Iho Athumani. Yo udja undjiya. Enamna yandzao. Harohe namna yandzao. Hafanya izo yandzao. Bo Shaiha. C'est cas que tu rêves, ngam regrette ko lo mwana mbambao. Bo Shaihani. Bo Shaiha. Je regrette énormément. Ko lo mwana mbambao. Azali harenge nguhurumiyo. Hamamba indru ntiti. Udje pvala udje ufanya wa Komori semblant. Udje pvala udje wadaye wa Komori. Udi waza ka uka Premier Ministre. Qu'est-ce que tu as fait le moment que tu étais Premier Ministre? Uhibi, urapva, udja Telecom, utowe mabani ya unu wanashe wa unu wanao piya zini. Leo ngodjo yapvo udjo fanya semblant wa Komori. Non, bo wa Komori, pvatsi de bandra hadja. Ndje nione. Tindi Kamani yahime pvala pvahe, hari ila nde mouvance, yahime ngwandzo yanike wandru, ba nde ntsi yahatru inu ngiyo na wandru. Nione Tindi Kamani yadja yahime yambe, ngasina mouvance, leo rihimi, pvanu ngarandzo rirelese, ngamdjo urelesa, no ngamdjo urelesa na ibo mouvance. Hauka Mnyezi Mungu, hasa ngu mononi, eze niya zahanyu, eze dua za wa Komori. Ngazi mremaoni sha hapvo raha. Ngamdjo enda hata mdotsoze ngomo latsa. Hako wadzadze hatru. Ne ze dua rizisomao. Ne diaspora ze mduyone rela hunu. Mnyezi Mungu ngodjo mwendesani kia kia. Eze kufuru mritsimbiao. So wandru washe hanyu. No wandru washe hanyu. Vive les Comores. Mweso djipvanu. Ni wabambao. Na muhime haza haza mwende mwarenge emtukufu wa Yusufa Muhamadi bwana. Na bwana Mahamudu. Ba ngarandzao wadjo urume ntsi, ngarandzao wendza imani. Karitsutsaha mafukara wazalwa ni mafukara, walelwa ni mafukara, wabala ufukara, wadjo utamwe ntsi yahatru. Apvo ngarimtukuzaoni. Ni mwaka uridunga na nyi mdjoka udja mridunge. Na muhime haza haza. Mwende mwarenge Yusufa Muhamadi bwana, na bwana Mahamudu usuku wahe mardi, mwarenge ashe una shaulila, mwaonese. Ka wanu ndo wandzo rume ntsi. Hauka ngapvo wamba ukana ngamdja Ufarantsa. Na ikampanyi ngiyo Komori. Na mnambie ikampanyi ilo Komori. Eba tsi kende ikampanyi ilo Komori nde ya djana na wanu wandru wapvahe ze djoho, ne ze djuba, ne ze nkandu. Ila tsi kampanyi ila, wala wakaundja dahoni. Hunu wa Komori ngwao wendji Farantsa pvanu. Ila nde mana Mahamudu na Yusufa Muhamadi bwana wadjao pvanu. Hauka ngwadjuwa rongoza wandru walo na ankili. Hauka ngasina ankili, haka ngaridjiwashiyao eze nguvu za mwili zahatru. Ngarisomesao wana hatru eze nguvu za mwili zahatru. Ngariwahai majumba eze nguvu za mwili zahatru. Ngarilizao wanaume hatru eze nguvu za mwili zahatru. Sha nyinyi ngamlozao ha widzi. Ngamwahao ha widzi. Ngamnyesho, ngamhibao ndruwashe ha widzi. Ngamlola wandru washe ha widzi, ngamrengwe mali yahe daula, mlole zandja zahanyu ha widzi. Hauka nyi wedzi. Sha eka leo Swamadi bwana na Mahamudu wadja ngwarongoza wanadamu wendza ankili. Na haina mndru ulo hunu yatso udunga Uswamadi bwana ye ankili yaho, uwo kartsu mkompare kawo mwanadamu. Uwo ngartso ngo mkompare ni mafudjari walo na yezi Komori. Bahi eka leo Swamadi bwana mtukufu hadji déplacer, hadja mwe shisiwa sha Marseille, apvo ngudjo kaundru hola wanadamu wendza ankili. Haka wandru wanadamu waroha watsaha maesha, wandru wanadamu waroha, watsuhandza mali ya daula, watsuhandza wadhulume ntsi. Nde mana wadja pvanu, wadja warongoze wanadamu walo na akili, wanadamu wadjuwa uka maudu. Esha hawo, shona mana kwa ngwasimbuhao, washindru sha tsanda nyi bo wedzi. Hapvo nge nyinyi, ma journaliste mlo ngwe mapvane kampanyi ufanywa hunu. Enyi mfanyao kampanyi hunu, namrambiye pvanu mwarudi. Namrambiye e kampanyi hanyu nyi ma journaliste mlo ngwe mamba. Ango ndo Farantsa, ndo fanya. Iho nde bwana ya lazima, hunu nde bwana ya lazima. Enyi mle iho, nganyama hami ngambabu hao. Ndazi beza shanji. Ha? Parce que ngamrongoza wanadamu watsona ankili. Sha leo inu ka Swamadi bwana na Mahamudu waroha dja hunu, ngwadjo rongoza wanadamu wadjuwa isho wandzao. Wanadamu wadjuwe namna mwanadamu ya lazimu yasimbuhe, wadjuwe mwanadamu namna ya lazimu yatsahe mapesa, wadjuwe ko wanadamu wanu ngwaona ankili hauka waroha, wadjitashe maesha hao, wadje watukuze eze ntsi zahao, warengeze malao yao, watsina ka wapvira harumwa udhuluma, watsina ka warenge mali ya daula, watsina ka wangamize entsi. Iyo nde mana wadja hunu, wadja warongoze wandru. Ni mrongozeni nyinyi. Mdo hamba efro wahulu nyumba para Farantsa. Nyinyi mwentsi kana efro wadjo shinda wahule nyumba hunu Farantsa, bara Champs-Élysées. Ila wanikiwa. Wadwenda ufanye mabundjilio yawo, watsidorema miongo ya wandru. Na wala tsi nde fro bahi, ndeze parti zahe dunia pia pvanu ndapvo waredjeyo, bo malaba ya shonga. Tsoka tsi ndo bakana, wakana mapesa uno ndo wakahula, wakaenda waluwe, wakaenda wadjiri. Ndo pvi yadjo shinda mngazidja ulo hunu, yadjo shinda yawadjiri nyumba, hau yahule nyumba, Champs-Élysées, wa Komori. Ila wanikiwa, wado onana, ufanya eze réunion zahawo. Hauka hunu, efro, ikantsi pvalu inu, efro kena kaudja isize pvanu. Efro inu memwe edaula ikantsi, sha nge lazimu wana Komori, ne mapolitise wa Komori wado onana pvanu, wahambize fikira zahawo. Uhambe ntsi namna idjo ka utukuziha. Sha nyinyi, madhwalimu, mafisidifu, maadui wa entsi. Ngamwendo mmonana, hamwe le djumba la wana Bongwe, mwende mmonana, ile djumba la nduza nyama Bushini, Biti Salama, mwambe zalingana nanyi, neza mstahikini. Hunu inu ntsi ya sharia, na mnambiye Mkomori, yadjo enda yaluwe, hau yawadjiri nyumba Champs-Élysées. Ndo. Ila wanikiwa wado henda wafanya wala ila, tsi nde fro ya Komori bahi, ndeze parti zahe dunia pia, pvala ndapvo waonanawo. Apvo nge nyinyi, mwakotsi mabakana wakana mapesa, na mdaze ze ndrabo no unafiki, parce que nyinyi wa Komori, nyinyi ndrabo nyi udjo kantsi mpanga, ezalingana nanyi, za mstahikini, bo mamba mvayao, no kamtsuvaya. Eka mndru ngwadja pvanu ngurongoa mndru natsaha yauzise mndru eze ndrongoo nge mndru yazambe. Na mnambi, efro wadjo shinda wende wadjiri nyumba Champs-Élysées. Putain, mais franchement, badi Mkomori kweli. Ye mndru yakaudja yakaze le dzina lahe Mkomori wa yarirende nayi pvatsu katsaha dzina djindru adjina harikaza. Si wanadamu karina paro djuelewa. Memwe ila yandje wambwa a, sha si karina uelewa ka ila a. Si udjo rika usaramba ila be na pvala ila a. Ah non, c'est incroyable. Apvo nge leo inu ka Swamadi bwana na Mahamudu wadja hunu ngwarongozao, parce que wadja ngwarongozao wanadamu walo na ankili bandhu la wandru. Hauka ngwadjuwa uka sisi ngasi hunu, karitsula mali ya daula. Ngasi hunu, karitsu violence. Ngasi hunu, karidjarendeya mahakama ya ndrabo ya unafiki ya mpatso. Ngasi hunu, ngarisimbuhao. Ngarirumiyao ze nvu zahatru. Ngaridjuwe namna mndru yatsahao maesha. Ngaridjuwe namna mndru yautsaha yende nde yarenge ze ntsi. Sha sisi, tsi wedzi hama ndanyi. Hauka imana mwakantsi wa nyi wedzi ngamwandzo mwangamize entsi. Iyo nde mana, alors, wadjo hudja. Na ika wadja, ngaridjo uzine ukumbi, rido zine hayasa, ruzine hayasa. Hauka wala wandru waume wa mila. Apvo lazimu, rihime rido zine hayasa. Ngatsodo zine hayasa. Hapvo nge nyi mlo yapvo mwambo ngarizino yasa, on n'a rien à foutre. Ngamdjo uka ho mdru ambe zo mwandzo mwambe sha ngaridjo uzina miziki yo rwemwa. Parce que mwana wa mila, wonde kuzina ukumbi. Ukumbi unu konwa uzinwa ni makafiri madjusuru mamenyantsi, mahiba mali, wenda olola, na mnambiye mwana wadja, politicien mkomori. Bwidzi la Komori lwa mwe daula, lahiba mapesa, lenda laka ulola. Yasubuti yaremwa ukumbi ya zina. Parce que ngudjuo ka pvanu tsiangamize Komori, ngudjuo ka pvanu tsibe mali ya wana Komori, ngudjuo ka pvalo ni zeni fanyao zinu tsi ndjema, hapvo nge ntsi wahima, ni zine ukumbi. Sha uswa Mwali Bwana na Mahamudu, walala mapesa hawo. Hapvo nge wala wana wa mila. Hapvo nge lazima eni pvanu wadjo remwa ukumbi, wadjo uzina. Sha ukumbi kona uzinwa ni Abari na Athumani. Hauka mwana wa mila wonde uzina ukumbi. Mwana yazalwa ni wandru wa mila wonde uzina ukumbi. Hapvo nge nyinyi kamdjadjo hima mzine ukumbi, wakati kao nyi kamdji ukumbi wo uzinwa dje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mwende ha windji, mwende mwashangiriye uswa Mwali Bwana na Mahamudu. Mnyezi Mungu adjo wasilisha salama salimina wadje warodjuse ntsi. Mnyezi Mungu rirare makafu diti wa yentsi inu ya fudjari inu. Nurongoze bo mtsidji mliba, tsidji ndopvi. Ezi ndo ze makalima, mala mafu akauyerongoa djana uka karibu na msaidiye pvala na Junaidi, Mnyezi Mungu ngumonone ze niya zahanyu. Na mwende ba msamla wa hayani, bo mamenyantsi, maviole sharia, maviole wana, maviole wadzadze. Bo mzi, ari, aswamahani tsi mzimba, mwepva, bo mwepva, ukunu haya, ondo hema mwe shisiwa sha Ndzuwani udo djonesa nayi. Subhanallah, bayi sitsodo hima pvanu. Haina udjurongoa sitsodjarikasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Heshima ndjabo na mastendo nimnikaoni. Emfumontsi ya leo, pvanu ridjuhanga monao. Si randzao yentsi ridjuhanga rando rafanye hazi. Sha karidjadjuha redje rimwangareni rudo hiba ro viole ze sharia za wana wa Komori, bo masidjinifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vive les Comores. Daula haki.